Chwng jodi thansa kwrwi hwnkhe, mo hai rape, murder, kaisa sal kwthang kwthang nini bwskango khai tongnai, kintu kunu kok saimaya hwnkhe teibo khaijaknai hai se. Ang bagwi stay united, bwskango chwng thansa ma tongnai hai se. Sir, o Asami khe romjakha je? Asami romjakha, bo tabuk oro loka bisingo, kha khaio khwna sonini bisingo ba khwnani bisingo bono court o tisanai. And chini o je tabuk je bwrwi rok, borok ekdom minor, only 17 years, 17 bosor borok. Borok ekdom kirilaijak. Chwng bo bini bongni exam khwna tongo. Borok ani nokni bahanajwk bo kwlaiya, ani nokni mwnai bo kwlaiya, but he is my Tiprajwk, he is my Tiprasa community, ang bai chwng ma phainai. Jephuru Tiprasa amongst Tiprasa bachaya hwnkha khe, buini borok kunu dino nini logi bacha glak. Political, sob somoi no political gain no simi ta naidi. Chwng oro political gain mileage nana bai phaiya, chwng Tiprasa ni bagwi sob somoi no bwskango bachao, aboni bagwi bachanai, future o bo tongnai, tini bo tongnai, khwna bo tongnai, until unless chwng future jora Tiprasa bai fight khainai se. Romjaknani mung tamo sir? Romjaknani mung kha Mintu Debbarma. Bini tongthai? Bini tongthai wngkha MB Tila, AD Nagar, road number 5. Hambai sir. Actually naidi, chwng tini oro women PSO haino hai tei waisa mo actually tam sanai mo kuno tongthokjaknani kok ya, mo bwkha nangjaknani kok ya, kebo dukhuni kok. Aboni bai chwng tini oro as a responsibility citizens, YTF wngya, Tipra Motha wngya, TWF wngya hai se. Tripura ni kaisa responsible citizen as Tiprasa wngwi chwng tini oro haino hai tei waisa a kokno kok sanani thango, a kokno kok sanani kwlaio, rape, yakhe ba molest, yakhe ba sexual harassment khainani twi. Nuksuka Tripura o mohai thangnai koyek mas, 3, 4, 5 mas swkang bahaino chini khoroksa bukhuk university porinai auto o molest khaijago. Thangnai khoroksa bukhuk Agartala, Guwahati ni simi Agartala o phaiyoka. Agartala ni simi Bisramganj bini para thangphuru bo bus o molest khaijago. Tini bo khe nijini nok bara nogo tongwi teisa molest khaimani chwng nukha hai se. Omo sob somoi no bo community no abo sob somoi Tiprasa community ni under o nugo. Aboni bagwi no chwng tini mo belai no wananani, wanajaknani kok. Bui baksa baksa bengaio. YTF rok, TW, Tipra Motha rok police station thangwi FIR khainai simi se borok tamasa wng tonglai sini sao. Ang tini swngnani muchung khoroksa khoroksa a borok rokno, norok le khorok bwswk je chini bukhukjwk rok rape khai phuru norok bachakha. Norok chwng nukha, chwng tini YTF hwn phano chwng as a responsible citizen wngwi, Tiprasa wngwi khoroksa bukhuk university pori thangphuru bini auto harassment khamani loge loge chwng joto SP, joto OC bai kok samani yagulo 12 ghonta kayo a borok arrest wngkha hai se. Abo khe samni achievement, abo chwng abono phaida nanani muchungya. Omo chini kaisa responsibilities, aboni bai chwng sao je YTF wngthung, Tipra Motha wngthung, TWF wngthung, chwng sudu political party khaiwi political fight mileage simi nanani muchungya hai se. Chwng wngkha kaisa socially chini borokno bahai khe chwng chini rights yakhe ba chini borok omo hai khe satojak tongmano chwng banjiri tubunai, abo chini daityo hai se. Abono chini bubagra chwngno phwrwngo, chwng bo hai political party ni ya. Khorok bwswk je chini bukhukjwk university pori tongnai, auto o molest khaijak phuru khorok bwswk political party somno kok saka. Kebo political party kok sanai kwrwi. Biyang kwmakha nini GMP, biyang kwmakha Jonojati Morcha, biyang kwmakha nini GMP, kephano kwrwi. Even IPFT, youth IPFT biyang kwmakha. Political mileage simi nao nao bai abo dopha mwthang jakya hai se. Political abo jen jen naharmung. Chwng tini abono tabuk o jaga phai sok paikha. Chini bukhuk rok kuno safety kwrwi Agartala o. Nijini nok malik bai se tabuk khe o jaga phaio. Tai waisa hwnkha hwnkhe nok bisingo phai rom phrejagwi wngjago hai se. Nok bisingo phai rom phrejak phuru khe a borok tam khainai a borokno chwng tini swngna muchungo. Tiprasa twtwi Tiprasani bwskango nwng bachaya hwnkha khe thinango a Tiprasa rok bo nono logi rwglak hai se. Tai chini kwbangma hwnkhe rape khai bwtharjakha. Chini Priyanka Reang wngthung, chini Alu Saki Rani Jamatia Tepania Park o bwtharjagwi evidence tongmani tam mankha. So ang tini abono sanai Government of Tripura tabuk o government, Tripura government borok omono kunu initiative nai manya. Hai khe tini hai jagao, oino jagao thangwi naidi, nini oino North Eastern state o rape khainani jaga koi, bwrwi rokni kamchwlwi se romna naidi. Ang phano saimano law bwjor twi rak. Phiya ba chini oro khe o rape, molest, sexual harassment no mo kaisa mwnwi kothok hai chwng sio. Tiprasani bisingo, Tiprasani uporo mo kaisa mane tamo thwngjakmani jinis hai se ma tong sio chwng. Omo chikonsa case hai se ma tong sio. Tamni bagwi? Because we are not united, chwng thansa kwrwini bagwi chwng tini mo hai khe chwngno swnamjago hai se. Aboni bai ang koinai Tiprasa wngwi puila chwng kabin kobokna muchungo. Tumungno nini nok nukhungo nini bahanojwk, nini mwnai, nini bai ni upore amhai wngphuru khe aphuru buda nwng o kok sanai, o Tiprasa rok ang swngnani muchungo hai se. Tini joto leaders hwnai rok tangwi kok saya ba norok nukna hai se. Chwng ese chwng oro tini kebo tini oro tongo sini oro YTF ni general secretary tongo, YTF Khowai district ni president tongo, YTF West district ni president tongo, even TISF ni convener tongo, Agartala tei kwbangma joto chini YTF Sipaijala district ni president tongo. Chwng tini oro YTF wngwi phaiya hai se. Responsible citizens Tiprasa wngwi phaiya hai se. Abono chini represent phaiya chwng tini. Aboni bai ang koinai Tiprasa rok until and unless chwng jodi thansa kwrwi hwnkhe mo hai rape, murder, tei sika sal kwthang kwthang nini bwskango khai tongnai, bini kunu kok saimaya hwnkhe teibo khaijaknai hai se. Ang bagwi stay united, bwskango chwng thansa ma tongnai hai se. Sir, o Asami khe romjakha je? Asami romjakha, bo tabuk oro loka bisingo, kha khaio khwna sonini bisingo ba khwnani bisingo bono court o tisanai. And chini o je tabuk je bwrwi rok, borok ekdom minor, only 17 years, 17 bosor borok. Borok ekdom kirilaijak. Chwng bo, bini, bongni exam khwna tongo. Borok ani nokni bahanojwk bo kwlaiya, ani nokni mwnai bo kwlaiya, but he is my Tiprajwk, he is my Tiprasa community, ang bai chwng ma phainai. Jephuru Tiprasa amongst Tiprasa bachaya hwnkha khe, buini borok kunu dino nini logi bacha glak. Political, sob somoi no political gain no simi ta nai di. Chwng oro political gain mileage nana bai phaiya, chwng Tiprasa ni bagwi sob somoi no bwskango bachao, aboni bagwi bachanai, future o bo tongnai, tini bo tongnai, khwna bo tongnai, until unless chwng future jora Tiprasa bai fight khainai hai se. Romjaknani mung tamo sir? Romjaknani mung kha Mintu Debbarma. Bini tongthai? Bini tongthai wngkha MB Tila, AD Nagar, road number 5.